no ikka jah, et selle nimel on ka talvel tööd tehtud, et ikka siht on ikkagi top 6 saada vähemalt. Et uus aasta, uues klassis, et eks üleminek on ikka alati raskem, aga saame hakkama. Ette valmistasin hooaega ma Adrenaliin Arenal, käisin seal sõitmas ja muidugi ka suusatades ja joostes ja siis igast üldfüüsilist treeni tehes. Esimest korda sõits lihtsalt sisse. Kõradi, ma läksin ilusti seest. Olin seest. Üks vend lihtsalt otsustest tuli külje pealt. Põin peaga niimoodi vastu maad, et algul tõusin püsti, ma ei saanud aru, kus sikkel on, kus ma olen raisk. Ma sinna vastu auku sisse ja pomges ära ja ma ei tea, no oli kõik näe. No, Andju näe. Andju on nii kiire näe. Muidu oleks päris hea näe. Läin, ta on hästi, ütleme, et vaatame siin, mis siin... Mis tulevik toob? Mis kuredi ma siin, et ütleme, need konkurentid teevadki, et siin vaatasin, peab kõik hakkama väike tuunimisikilt, et päris nii enam ei saa näe. Et päris retropilliga peale ei saa tulla ikka, et on nii, noh. On nii, on, ma ütlen, konkurents väga kõva. Et siin alguses olid kõvad lootused, aga juba, ütleme, jõusi lähedale, siis ega nüüd läksid ära ka nüüd lootused tegelikult, noh. Et midagi nagu, noh, lootus oli, aga see on juba see minevik, noh. See minevik. Et vaatame, lähme ja teeme poema starti tasku ja eest minema ja siis vaatame edasi, mis saab. Aga ma lisan seda, et see kolane värv oli üldse ilusne. Kes räägib? Ei, mina küll ei poolta ära keelamist. Ma pooldaks ikka, et see on ikka sport ja sport. No noored teevad sporti. Miks sa selle ära pead keelema, kuule? See oleks ju kurioosne lugu, et sa sõre. Ma mõju keelma. Ma arvan, et full gaas. Et siin enam nalja ei teha, et no nüüd tuleb hakata sõitma ka. Kaua me siin ikka lõgistame, et nüüd tuleb hakata sõitma ka ükskord. Et ei saa siin midagi. Liiv välja, et kiivet prillide vahele liiva ei lähe ja siis hakkab pajutamine peale. Saab natuke adrenaliini, eks ole? Jah. Juh natukene juhkest topingu. Muidu läheb igavaks. Lihtsalt ikka käin tobi peal väljas, et kõik ongi kõrlaksus. Reis mingi meelelaud, kui meestel olema, kes kõik võrstus, kes sõidab tsikliga. Et jah, et kõige suurem panus ongi minu pere, kes toetab mind alati ja võimaldab mulle seda teha, et ma siin olla saaksin. Läbi raskuste. Et väga, väga, väga raske on, ei saa. Käed ei pea üldse kaks ringi sõitu ja on asi unustatud. Võib nagu rajalt maha tulla põhimõtteliselt. Ei tea, miks see aasta nii raske on.
aga nii ta on kahju. Et tegelikult on niimoodi, et kuigi ma iga aastal tegelikult lähen natuke kiiremaks, siis kohad lähevad iga aastal natuke kehvemaks. Sest tase läheb kõvemaks. Kui me võtame siin mingi 4-5 aastat tagasi, siis praegusega võrrelda ikka praegune tase on ikka tükkmalt kõvem. Emotsiooni pealt kommenteerima hakata tuleb täpselt sama lugu, nagu Aavo Keel eile kommenteeris võrkpallimeeste tappasaamist, kui Selver sai tappa Big Bangi käest ja pärast pidi oma sõnadest vabandama, et ma parem jätan kirumata, et ellujäämiskursus esimeseks sõiduks väga karmuleks. Kutid on, see võtab mõnel pehmemal venna, võtab sõidu isu kogu aastaks ära, noh, tänane rada, eks ole, aga ei, noh, ellu jäi me homme, lähme keegumisse, seal vaatame, mis saab. Seal on teine rada ja teised kiirused ja seal hakkab juhtuma sellist. Elu, terve! Teine sõit juba oli ladusam ja no sai pinged nagu vähekene maa rohkem, et algul liiga krambis. Aga ma arvan, et järgmised võistlused me ei ole veel loobunud, et seal vaatame uuesti, mis saama hakkab. Aga kas ei jõudnud see siima ringi enam pingutada nii palju? Ei oli, aga rada oli tuhki, oli liika päris palju sees, aga rada oli lihtsalt niimoodi ohtlik, et noh, ei ole nii palju kogemusi, et minna selle tuhiga nõllama, et üks kõik võib see ikkagi ära karistada. Ühesõnaga? Ühesõnaga mõlemad sõidud lõpuni ei kukkunud, mis sa veel tahad? Sõit oli okei. Kõik oli okei, aga lõpp vajus ära. Lõpus ikka nii kustunud, et ma ei tea, käed olid nii väsin, nagu oks öö läbi kurtide pulmas laulnud. Et julmad läbi, et on lihtne. Kuhu ei taha kiirem, on midagi taha. Kus võite midagi taha.